àti láti tún dúpẹ́ sí síwájú sí Adéwálé Dàda The Good. Àwọn àgbé bàbá dìde wọ́n á bá yín kéékèèké. Ẹjọ́ ta ló yọ tí wọ́n fi ń gé kéèkì kúrò bí? Mr. Wọlé, kíní flash drive tí bàbá máa launch. BB wá kí bàbá káàbọ̀. Alhaji Mutiu Akaso. Àyìndé Adé Razaki mi. Olówó orí mi Àyìndé Adé o. Àyìndé ò ní mo ṣì láéláé. Àyìndé Adé ọmọ Adélékè. Alhaji Abdul Razaki mi. Ìwà láyé bùkátà aláì. Àyìndé Adé mi bàbá kò pẹ́ láyé o. Ọlọ́wọ́n bá tó dá yín sáyé. Ṣèbọ́gún lówó ìlúṣò tó fowó ṣàánú rẹ̀ Àyìndé Adé mi o. Adélékè bá mi àgbáwo tó ti dàgbà owó. A máa fi kún ní orúkọ tá a jẹ́ láwọn ṣe ìdá nínú orúkọ. Ọkọ̀ alájà Rashidatu bàbá Mọ́ríà. Olórí àwa tó pọ̀ nínú ayé ṣàlàyé Adé Razaki jẹ́ láàrin wa. Àyìndé kí láyé bùkátà lára ẹ̀ òyìnwá láyé bùkátà lára yín. Torí tí wà bá bàjẹ́ kò lóògùn kankan bá dáwó bá kẹ̀dá ìwálé tún ṣe. Bẹ́lẹ̀ yìí bá wọn sọ nípa àgbáwo. A sọ̀rọ̀ ọ̀rọ̀ ìmọ̀ràn yín. Bẹ́lẹ̀ yìí bá máa wí nípa Àyìndé Adé. A sọ̀rọ̀ ọ̀rọ̀ ìmọ̀ràn yín. Bẹ́lẹ̀ yìí bá fẹ́ sọ nípa Roland Ìsẹ́yìn Òrò ọmọ Ẹbẹ̀dì Ìmọ̀kọ. Aláṣẹ Ẹbẹ̀dì Hotel bàbá àdínní gbogbo Nàìjíríà pátápátá. Ọkọ̀ alájà Rashidatu bàbá Mọ́ríà. Ọlálẹ́ òní ìrìnlẹ̀ láíláí. Àṣírí ẹ̀kọ́ ẹ̀kọ́ ní tú lójú ewé. Àyìndé Adé báyé sáré kó tán náà lájà ńlá mi ò tán rí. Kó tán náà lájà ńlá mi ò tán rí. Ọláwọ̀ ẹ̀kọ́ ní tán láíláí. Igi ọ̀là tọ́lọ́wọ́ bá gbìn sọ́dọ̀ rẹ̀. Ọlọ́run dákun má máa ṣe tí owó. Bí ò bá wo Ọlọ́run dákun má ṣe jẹ́ kó gbé. Àyìndé Razaki má mọ̀ ṣe láíláí. Àyìndé aṣíwájú tó Ọlọ́run dá ẹ o. Àgbáwo aṣíwájú tó Ọlọ́run dá ẹ. Ẹ ò ní dọ́là rẹ̀ yìí ó lọ́lá Kùránì. Aṣíwájú tó Ọlọ́run dá ẹ o. Àyìndé aṣíwájú tó Ọlọ́run dá ẹ. Ẹ ò ní dọ́là.